Ramsung, ramleng ih a ummi Chin miphun sungih milian pawl, kan miphunpi hi tluk ih harsat mangbang awloksong ih an um lai caan ah, ei le in ding nei lo, dam lo caan ah si leinak ding sumpai nei lo, vansan an um lai caan ah kan sumpai pawl hi bank account sungah, 401k sungah a 10000, 50000 a tingtel in kan ret ṭhepṭhep menmi hi a dik rimrim lo a si. Kan miphunpi tu ni ah nung ding maw, thi ding ti karlak te an um lai caan ah, mah muah ei thaw in thaw a phunphun ih nuam em em, diriam em em kan nungmi hi a dik lo a si. Leilung tlun ah miphun tum le mi ṭhangso pawl kan zoh a si le, an khua an ram in an miphun harsatnak caan ah hin an neih le siah hi ti thei tawk in an khon an liam a si. Japan ram pawl kan zoh ding. Leilung tlun ah miphun fate si, ṭhangso si, Israel pawl an ram sungah harsat mangbang an ton caan ah ramdang hmundang ih ummi an mineinung pawl nih sumpai a ting a tel in an khon a si. Kannih Chin miphun hrangah cun a tingtel ih khon thei dinhmun cu kan mal lai ding. Asinain dollar 10000, 20000 mi farah hrangah pek theitu hi a bikin USA ram sungah kan Laimi tampi kan um. Business nei tengteng lo khalin company na ṭuan cingin saving account ah 401k ah 50000 a tingtel ih neitu hi tam tuk kan um tu ah hin kum 10, kum 15, kum 20 na kan ṭuan tlang ih 401k kan retmi hi hitin kan ti tikah nan neih le siah kha a um a si ti ih phorh suak sak si loin miphunpi hi tluk ih harsat tuar lai caan ah hin ret men ding hi a si rimrim lo a si. Ruat nik uh, kan fanau, kan fano le pawl fimzirnak ah zianghman an si lo tu lai fangah leilung tlun fimnak hi tluk ih a ṭhang cak lai caan ah, tuini tui caan ah kum 5 sung bak hi kan Chin nauhak pawl, kan Chin mino pawl hi fimzirnak zianghman an nei lo. Online a ṭha ruangah online ahcun YouTube, Facebook le a TikTok ti rura cu an thiam ko nain fimzirnak hi online pawl hi ziangtin nuntu khuasaknak ding hrangah, fimzirnak ding hrangah a sang bik kan thleng ve theinak ding hrangah tiin fimzirnak ding takah hin dik takin mang theih a si lo. Ziang ruangah ṭha ten tawng an kai thei lo. Cu ruangah ṭuanvo na ṭuan tumpi a neihtu hi ramsung ramleng ih a ummi Chin miphun sung milian pawl a si. A bikin USA ram sung ummi pawl hi tu ah company na kan ṭuan menmen tiin milian kan si lo tiin ti pang lah. Nan sumpai, kan sumpai hi 10000, 20000 kan nei hrimhrim a si. Himi pawl hi mailam hrangah ruat ding a si ko. Cuvekin tu laifang ih kan Chin miphun ih tihal rilrawng ih an ummi hi kan ban, kan 401k sungah hitin ret in kan miphunpi tihal rilrawng kha in kan zoh men ding maw? A dik lo a si. Curuangah miphun kan duhdawt, suahpi unau kan duhdawt a si le tuni ah sumpai a rang thei takin kan Chin miphun hrangah hin kuat in zohkhen ding hi ṭuanvo tum tak kan nei a si. Tuini tui caan ah kan Chin miphunpi hi kan cawmdawl lo, kan a bikin kan Chin nauhak pawl hi ṭha ten fimzirnak ah kan zohkhen lo a si le ruat nik. Nang le kei hi ram uknak a ṭha lo ruangah fimzirnak ṭha ten kan nei thei lo ruangah tuini tui caan ah har em em in mi kut tangah na kan ṭuan tlang. Cuvekin tuini tui caan ah kan Kawlrampi buainak ruangah kum 5 sung bak hi zirnak ṭha ten nei thei lo Chin mino tampi an um. Himi pawl hi fimnak zir thei loin an pi an ṭhang an tum vivo a si le tunu kum 10 hrawngah hin sal dinhmun ah an cang ding. Tuisan ih fimzirnak nei lo cu, fimthiamnak nei lo hi cu kan thei vekin ziangkim hi online, internet, a phunphun fimnak ṭhang sang bik lai caan ah kannih Chin mi hmuah fimnak nei loin kan Chin, kan rinsanmi kan khua kan ram ah hitin kan tan men a si le a tangta bik ih a chi khan lu nan za dinhmun taktak in kan tang ringring pang ding. Curuangah ṭuanvo kan nei, na kan ṭuan tlang pei.